positively, living positive, living positively, living Molweni, namkelekile ku Siyayinqoba Beat It. Inkqubo yakhe wonke ubani ochaphazelekayo nophila nentsholongwane kagawulayo. Igama lam ndingunokubonga ndiphila nentsholongwane kagawulayo. UMzantsi Afrika lilizwe elinezinga eliphezulu lokudlwengulwa kwilizwe liphela. Imibutho yabantu ababhinqileyo baseMzantsi Afrika iqikelela ukuba omnye kubantu ababhinqileyo abathandathu uyahlukunyezwa. Abantu abazifumana behlukumezeka basemngciphekweni wokufumana intsholongwane kagawulayo. Ngenxa yokuba amadoda asebenzisa uxhaphazo lwezesondo kwaye amanye alamadoda awafuni ukuyisebenzisa ikhondom. Uphando lubonisa ukuba abantu abaninzi bahlukunyezwa ngabantu ababaziyo, abanye kwangamalungu osapho lwabo. Lento yenze kube nzima ukuba bababambise kwaye kube nzima nokuba bagwetywe. Ibali lethu elilandelayo lisuka eMpuma Koloni apho sifunda lukhulu ngalomba. Namhlanje sise Lady Frey eqaqeni sizothetha noZandile nebali lakhe lokudlwengulwa. Masingene ngaphakathi. Ukwenzeka kwayo lento kwakunge-6 ka-October. Utshiswa pha endlini keze omnye ke wabona uba yena noko akanawulunga utshisa makalantuka apha kum wazibonela mna. Okay, wandithatha ke wandiqukula egeyithini wandifaka umne ke apha ngaphantsi. Ekilayisha emotweni sahamba saya kulalali kuthiwa kwa-1 bayothatha ipetroli yemoto yabo sebuya samisa entlalontle bagxidika ke bona ke abanye ndasheka naye. Yena ke wathi mandikholele ipeyinti ndathi hayibo wathi if ukuba ngaba ndiyathetha ndizawubulawa. Okay fine, ayithoba imbunga beke emanqineni betha nca. Okay, ndasikwafika usister wam wayengekho ke yena kuba busuku. Okay, ndamxelela kukanje ndireyitshiwe. Kusasa savuka sazothathwa even amapolisa saya epolice station ndavula icase ye-rape. Le case yami ke ayizange ihambe le ndawo ndahamba ndasiwa kugqirha eKomani. Ngoku sisesisilia Makhiwane size eThuthuzela Care Centre nethi incede abantu abazibone bengamaxhoba okuxhatshazwa ngezesondo. Masingene ngaphakathi. Ngawaphi amanyathelo athatyathwa uqinisekisa uba ezi ndawo abantu baripota kuzo i-abuse ne-rape zibenza bafilishe be-comfortable enough uba umntu angakwazi uvula athethe ngento ethi yaqhubeka kuyo? Umntu ke ngoku ofanele uba uzawudibana naye wokuqala i-psychologist. Emveni kwale counselling ye-rape, i-counselling elandelayo ye-HIV. Senze i-counselling ye-treatment engu-PEP. U-PEP umele ke ngoku Post-Exposure Prophylaxis. Yi-treatment enikwayo ethi umntu emveni koba ehlukunyeziwe okanye eye waxhashazwa ngokwesondo kufuneka ifumene le treatment. Athina amanyathelo kusuka ekliniki ukuya kutsho kubatshutshisi namapolisa. Acaciselwe ngamalungelo wakhe onke, acaciselwe nangento yobana ufanele into yokubana uzawuvula icase kwenzelwa kwenziwe uphando, aze athi ke ngoku lo mntu uba uthathile isigqibo soba uzawuvula icase ayovula icase emapoliseni. Lo mntu uyakwazi ukuza apha eThuthuzela ezizela yena ingayanga emapoliseni, aze apha eThuthuzela avule icase apha eThuthuzela kuba sibe sesichazile loba silala ipolisa apha. Baninzi abantu abangomama abathi bazibone bengamaxhoba okuxhatshazwa ngokwesondo nokudlwengulwa. Kanti ibali likaZandile nangona belibhlungu lindifundise into yokubana umntu uyakwazi ukuthi aqhubeleke nobomi omelele. UZandile ungumntu omelele kakhulu.